Dopo li metto a vendere, sto dietro la parrocchia. Martì, dopo ti alzi. Scusa, scusa, ti parlerò di me, di quei casini ma non aver paura. Scusa, fidati di me, stai ancora più vicino, portami con te. In questa notte quasi faccio solo noi due, io e te. Abbracciare. Tu tienimi. Oh, Grazie!